Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Poppy lui khavāwui makaphā langphei khavai apong Sikkiphungli ngasanhaira. Athui ara tandi kasāli mahengsang khutmara da ANSAM na phongshok haira. MLA Ram Muivahwui tungli High Court petition thāsang haida. Leikhiya ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chanmi Keishing ina pāmida lei, paobing maisai eina nganāngarumsa. Kamjong District li poppy lingsangda khaleibing langphei khavai apong kathei leida khalei maramli kazip eina ngasoda workshop khuikā haira. Ranyei chi Kamjong District Administration na makhokmida aya Sikkiphung Community Hall li rungmiya. Poppy lui vākasang maramli ainwui azingli khi kathāda zatnā mamei kachi maramli Manipur Narcotics and Affairs of Border wui Additional SP Sachinanda Soibam na pheichitheiya. SP Soibam na kahāng poppy lui vākasangwui kaphā akhala maleimana, poppy wui eina rāki kachi zakkashi manga kachi hi hānga. Manipur wui district chikholi poppy vāsangda khalei apam acres 6700 lāngda leiya kachila SP china hāngchitheiya. Manipur hi khareliva shanaoli yomkasā paksāda maleisāmana, kha aruihonva marsang haira. Hi khiwui vang khala jiakha nisha ari arai shikachin marsang kahaiwui vangna kachila hānga. Poppy khaling hina ecology li sākaza poppy lui vāsang khavaida kharar ngahong yai katek china ngalei khamin khamen, dara kaphong, kala thingnā raha wonshivar shimān ngasaka kachi hi hāngchitheiya. Poppy chungmei lingsang ithumwui environment li marmei sākazana da hānga. Poppy mathāmei, mathā ngasakngaida har ari kasingna ithumwui kashak kazāli sākaza rāshunga kala poppy lei kasāna layāshun kahai mirin ringra kachi phaningda ainna makhamayā pheisā sākakhuili pan kahaila lei. Khanuithotwui vangla kaphā chānjam mangasāmana, la dharmalila sāza papama da SP china hānga. Sorkarwui ain NDPS Act wui Section 2 azingli opium, poppy la cannabis rong lingkasang mang maningla chiwui eina nishari semkashok, haikapam, thumkhami, shikachin, leikasā hikathā akhala makhamayāna. Kachitharan ain mashursāakha shongran rigorous imprisonment phātop zangda kala lupāla kongra da hāngchitheiya. NDPS Act Section 46 athishurda opium, poppy, cannabis, coca hikathā vākasang theilaga sorkarli makahāng leivāwui tunglila tandi parpaiya. Section 47 athishurda sorkarwui officer kala panch, sarpanch, village officers kachivanala poppy nishari ot kasā kathei tharan police li hāngrana kachi hāngchitheiya. Poppy lui vāsangki kachi mahutli langphei khavai apong kathei kaphā maramli Agriculture, Horticulture and Soil Conservation wui Joint Director Debadutta Singh na matuimiya. Debadutta na kahāng ithumwui apamli poppy maningla khi lingkha phāmeira kachi hānglu. Chiwui athishurda sorkarna ngachonmi kapai ngachonmira kachila hānga. Kisan Credit Card la leidalei, kala kharing kharak phākhui khavai 2021-22 budget hi 61650 crore kakāna. Shukai khai keilaga sākhui kapai 33% subsidy khami scheme la leidalei da poppy makhaning apam apong maramli hāngchitheiya. Ranyei chili Tangkhul Naga Long wui President David K Shimray nala kashu tuimida Chief Minister N Biren Singh na Go to Village, Go to Hill kasā maramli ningyāng makhaung phongshoka. Amingli Go to Hills jilaga Ukhrul Kamjongwui vang ot khuira jiakha Imphal tāda Hills li kharāwui otsak mapung phāmei khavai darkar kasā maramli hāngsanga. TNL President na kahāng chili ngahānkakā sāda Kamjong kala Ukhrul District li yangsang khami officer akha leidalei da hānga. STNPA wui Executive Secretary Reverend Doctor Daniel Kashung nala kashu tuimida poppy lui vāsanglaga okthuida khaleibingli langphei khavai apong kathei phākhami himangna nishari nisha rai hi yuikhuirarki kachina da hānga. Police na sorkarna poppy lui sākazā mihaira da paoliva sang, kha poppy lui chiakha leida khalei chi saikora khiwui vang masāshimit mipaithu kachi maramlila hānga. Poppy hi legalize sālaga mathāda yangsanglaga zatnakha phānika kachi khamachukla lei. Kha illegal eina leilākra jiakha corruption mazangla mathālāk eina shimit milākki kachina da hānga. Reverend china kahāng District Authority kala Police zangda sālāksa jiakha masākapai maningmana kachi hi hānga. Zingshok Katamnao Longwui President Wungnaothan Chithung, Tangkhul Aze Katamnao Longwui President Yurchusho Kashung, Eastern Tangkhul Naga Baptist Association wui Executive Secretary Reverend Soringam Ningshen, Ruinganaiwui awungabingla vāzanga. Ranye chili Kamjongwui DC Rangnamei Rangbathre la vāzangda nisharili khangasung hili saikorana katom milu kachi hi hānga. Union Sorkarna North East pamli Hindi tamngasak phalungra da kasāli All Naga Students Association Manipur, ANSAM na makhamayā phongshok haira. ANSAM na kahāng India hi Union of States sāda ngalei khangarokli khayāshi ngarokda khalei ngaleina. Geography, political history ranu yaruipan, atui ara ranu ngatei khangarok hi India ningkhān samkaphangwui eina haophokda Constitution li machutmida rai kala khangateiwui alungli khokkha kasā hi sākhaimi khavai political ara hi mungda khaleibingwui ning makazang teokhamei chatyurli maphaningkhami chitheiya da ANSAM na hānga. Manipur hiva recognized tribes 34 kāda khalei ngaleina. Tribal makhaning communities lila okthuirumda rāhaira kala ithumwui atui ara hina identity sāda tui, laa, kapit einala mayālāk haida lei kachi hi hānga. ANSAM na kahāng Meitei tui tamphalungra da kaparlila tribals bingna mamayā phutthuda chitanti masārarthuwa. Angaret chithāda leilakha class 10 eina tangda Hindi tamphalungra da kharā hiva ning makazang mavākashung political pheikarna da hānga. Atui ara ayayāva tamkhavai apong khamiva phāya, kha tanti sākahai tharan mipokbingwui atui ara sāshimit mikhavai kasā thāhaowa da ANSAM na hānga. Hindi hi official language chimang mada ngaleiwui mi tangkhaiva Hindi mamatuimana kachi hi hānga. Atui ara tanti kasā ANSAM na kalikha eina tangda mahengsangmara, Indian independence masamphangranglakha, achālakha eina matuirā kahai ithumwui atui ara hi ngaktitra kachi hi hāngda sorkarna chikathā parda khalei chi khuithuimihaolu da ANSAM na pohaira. Achahon kachāng kupsang kahai 12 Manipur State Assembly election wui maramli petition 36 thāsang haida lei. Chiwui ngachaili Ukhrul MLA Ramnganing Muivahli tungwui tunglila petition thāsang haida lei. Election petition thāsang kahai chili Ukhrul zangda Phungyar, Wangkhei, Moirang, Lamshang, Thongju, Kakching, Khesrikao, Langthabal, Keirao, Bishanpur, Lamlai, Naoriya, Pakhanglakpa, Thangmeiband, Kumbi, Andro, Wangjing, Chandel, Singhat, Lilong, Wangkol, Tipaimukh hikathāwui MLA bingwui tungli thāsang haida lei. Petitions thāsang kahaibing chi Section 80, 80A, 81, 84, 101 da MLAs kapangkakā election li challenge kasāna da hānga. Election sākahaili challenge kasā maram ngachaili nomination paper li makachā, personal maram phongran makaphong, income ungkazang chitheiran makachithei, criminal FIR case banhaida khalei maram makahāng, katam kashu maram mathāda makachithei, educational qualification wui affidavit makhamashung kasang, polling kasā atamli sheikakhut makhamashung ara shikachin, booth capture kasā, hikathā hina maram sāda election sākahaili challenge sāda khaleina. MLA Muivahwui tungli KS Mingyao kaho akhana thākasangna. Case chiwui hearing ajawui tarik 26 thang sāra da leida lei. Class 10 thākahai naobingwui vang Ukhrul Tribal Development Council na Communication Skills and Personality Development Course rungmikida leida lei. Course chi kachāng akhawui vangna. Chili supplementary spoken English eina career option wui ponglila tamkhui kapai leida lei. Courses chi ajawui tarik 16 eina haophokta 20 June tarik 16 thang kupsangra. Chiwui mingkachan haophok haora. Maram kupmei theikhavai 9717709132 li ngahānvāpaira. Pao katei manganāranglakha kashunakha break khuisa. Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Traffic duty mathālāk eina kasā theikhuida Constable PT Henjoy Vaipheili sāman mihaira. Constable china ot kasā video la ngayaoda lei. Churachandpur Traffic Police Department li kazang Constable PT Henjoy Vaipheina yaruiwui vang zingham zingrot makhaila ot ngarut mathālāk eina kakhuiwui vang CM Biren Singh na lupā lakh akha sāman pangran mihaira. 12 Hockey India Sub Junior Women National Championship Manipur na makhokmida lei. Hockey ngahān chi Khuman Lampak Hockey Stadium li rungda khaleina. Ajawui tarik 22 eina tangda sāvāra. Chief Minister N Biren Singh li ngasoda State Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthoujam eina Hockey India wui President Gyanendro Ningombam, Manipur Hockey wui President Doctor Basudev athum haokaphok ranyeili vāzanga. States Union Territories wui khangareonaobing ngahān chili ungzangda lei. Pool A li Haryana, Bengal, Jammu and Kashmir zangda lei. Pool B li Manipur, Jharkhand, Kerala zangda lei. Organizing Committee wui Secretary Laimayum Basanta na khamathuili hockey hi matailāk eina North East li katom ngaroklu kachi hi hānga. Manipur li Olympians 19 shokkahai ngachaili hockey wui eina shini zanga. Java Model Village wui playground aya Lok Sabha MP Lorho S Pfoze na tharkat kahaira. Ngareophung chi Member of Parliament Local Area Development Scheme wui azingli sākhamina. Doctor Pfoze na kahāng, Java eina Moti khali matailāk eina khanuithot human resources mathāsang ngasakkhavai ningrin eina Model Village semkhavai kasāna. Member of Parliament kala Deputy Commissioner tharumi kashap eina tangda tharumi katom mira, kha khangachei khuirālākki kachi hi ramnaobing eina stakeholders bingwui tungli leiya da hānga. Member of Parliament sāda Doctor Pfoze na chatyur kala dharma akhawui vang mang maningla state wui vang ot sāmida khaleina kachi hi hānga. Yaruinala thuikahaiwui ngatei khangarok, machā khangarok chihohaida state wui vang khokkha sāda katom milu kachi hi hānga. Manipur wui state khai pengba mayāsang khavai da Loktak Lake li khai anao chiho kasang ranyei akhali aya Chief Minister N Biren Singh la vāzanga. Ranyei chili cage net kala khaiwui kashak kazāla yaomiya. ICAR CIFRI Barrackpore na chiwui khai kaphānaobingli ngashikta department china state wui khai mayā kasangli ot mathāda sākahaiwui vang CM na sokhangai phongshoka. CM na kahāng, manure li achālakha eina khaiyur 45 kāda leikasā chi shimān mamānda ara khaiyur 35 mang leida leida hānga. Khaiyur kashimān hi mikumowui kharing kharakwui vang eina kharāna da ithumwui taralam kongrei kongrāli khamakhao horkasang hi masālu da CM na hāngsanga. Loktak Livelihood Mission wui maramlila hāngda phumdina puida leida khalei pam chi tharkhuilaga khai kei khavai sāda lei, kala chiwui eina phumdi kashok chi organic har sāda shichinra da hānga. Loktak Lake pamli reikasang ot mangā singkakā khavai lupā crore 15 sanction sāhaida lei, kha lupā crore 2.5 mang shichin thatharda CM na hānga. Ayāwui ranyei chili khai anao lakh 1 kāda sanghaira. Ajawui kachāng hili khai anao crore 1 kāda chihosangra da rinda lei. Kala khai phālala khai anaobingva makhuimilu kachi hi hāngchithei ngaroklu da CM na kasatsanga. State na khai kazā hi ngarin khavai rida state kateiwui eina khai khuikhaung lupā crore 400 kasāyakha, ara state na khalatta khai kakei ningsangmeida ayarwui eina khuikhaung suitāda crore 31 li leida lei chiya. Yarui pānli akha eina akha ngachon khangarokwui zatkhanāli kakatom sāda Tangkhul Katamnao Long Imphal na aja blood donation camp rungmikida leida lei. Camp chi JNIMS arishangli ngathor pung 10 wui eina ngashun pung 3 eina tangra. Hikathā ranyei hi eina yaruili ashee khamiwui awareness khuirāmi kala yaruishangli voluntary blood donation wui ningaila khuirāmi khavai kasāna da TKLI na hānga. Ranyei hi saikorali rāzang ngasakngaiya. matailāk eina Imphalli khalei katamnao, Tangkhul katamnaobinglila sharuk ngasakngaiya da long china phongshoka. Ashee khami hi mirin kanmiki kachi otsakna da hili sharuk khuikhavai shimkhur ngasotnaolila katom mi ngasakngaiya da TKLI wui Information and Publicity Secretary Shinmayao Shimrana pao miya. Thuikahai haptali Thongyang ungda Ukhrul Phungreitang Ava Market wui ceiling tākatung kala mangāwui mingshen kaikatā chi yangsangmi phokhaira. Aya ishi paomina Zaoranao Sinshimwui President Soso Zimik kala General Secretary Angam Lunglengli vāsamphang haira. Anina kahāng athishurda ADC CEO eina Additional CEO kala concerned contractors bing zangda ceiling ning mingshen kaitā kahai chi rāyangsangmi haira kala shongfa pheili pamda leikasāli zingyatna hapkhano haoda ajawui Ava Market li zangpampai haora kachi hānghaira. Ava Market wui kakai katek chi Shirui Lily phanit marāranglakha semmi haora kachi thuila mihaira kala chi kasemli khipālikha masāzimara kachi hānga chiya. Latluishida ajawui khamataiya paobing. Poppy lui khavāwui makaphā langphei khavai apong Sikkiphungli ngasanhaira. Athui ara tandi kasāli mahengsang phutmara da ANSAM na phongshok haira. MLA Ram Muivahwui tungli High Court petition thāsang haida. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.